Ruas madihita saluhutna ruas HKBP Sopo Surung. Hurian itu hatta tapukama ibadah saat teduhon marhite namarete sian bukuete nomor 262 ayat sada dohot ayat 2. Hurian itu hata ni dibata dihita di bagasan manuguton ima nata surat sian Matius 10 ayat 15 songonon ma hidok alai molo mardusa dongan mi topot jala ajari ibana holan hamu badua molo ditangya koko dapat hodo ibana gabi donganmu musim. Tung macai murado tutu makhata dongan manaringoti hasalaanna alai bakol si tutu madok pujian tunadinggan nabinahin ni dongan ido ubay nadong hata madok ia pumu dua manang tulu halak disima jujut tubuh hata-hata makatadongan tarlumubi ma dihamajuon ni teknologi nuaing tung macay murado pabuah-buahon hahurangan ni dongan alay jarang do ni baritahon hadingganon ni sasahala jumojo do barita viral manaringoti hasalaan ni jolma gariada di batubu-tubu hata nasositong di paingot Tuhan Yesus do diturpukon molotupe adong hahurangan ni donganmu dang nagabi pinabuabuay tu halak na asing naikon siulahonoton ima manopot jala mengajari holan padua-dua dang jadi hosomanmu donganmu di bagasan roham alai ikon marsipaingu tako tudonganmu asa unang manea dosa ho ala ibana alai jujutado harorota songon panguhum na majukit hasalaan jala mabahen panguhuman dang rohita songondongan na mangalehon puda dohot pangajarion
asabui dibandingkan hasalaanna. Garyada tahe adong domuse nalomu rohana paila hodonganna na marsala. Taingot ma sudedo jolma mardosa alani molotumpe adong donganna na mardosa dang gabihita manguhumi ikot topoto do padua-dua buasa padua-dua asa unang maila ibana jala marhitei gabibui ukat rohana pagotohon aha namasa sasitongna marhitei gabitu umarohana laho paubahon hasalaan naik molo taringo turuhut pamicangon adongdo tangga-tangga laho padalaton pamicangion maradupun dongan namarsala ima manopot badua-dua alai molo so ditangihon buanuma dongamu sada manang dua asa adong dongan saksi maka tidakon nasa hata jala molo tongdo dang ulo manangihon babua ma tunasa huria molo so ditangihon na sa huriyai etong maibana songon pardegu lapatan na disima didaburia uhum tuibana alai sudedo na manopoti ikon ma dibagasan holong ni roha dohot khasitongan ha nasian hatani debata sakap ni pamicanyoni anggiat olo paubahon hasalaanna gabi akan adinggan ima diula asa jupang halwaon ninasa na marsalai amen. Martang yang mahita pinuji pinasangap toktong guarmo ali Tuhan Jehovah debata amanami magiti Jesus Kristus Tuhan nami Tuhan apalagi bagasan manuguton ngahutangihon hami hatami napaingoton tuhami saluhutna asa ulo hami Tuhan laho paingoton akadongan nami nahumurang ope ali Tuhan buon hami tujulom toktong todip porbadia pasahaton tuganup hami saluhutna asanggiat bui hami ali Tuhan laho mangihuton hatami di bagasan holongmu nasun badiyai ipe ali Tuhan toktong maho na manay roha ng pikiran nami di na mangulahon akasiulaon nami ganu pari lumobi ma di bagasan manugoton di bagasan arion ali Tuhan upasahat kami masaluhut parniulaon nami holan tuadopanmu na badiyay urasi hami toktong siandu sa nami Tuhan asa tama hami diadupanmu marhiti Jesus Kristus Tuhan nami jalo hami Tuhan ditangiang namion amen. Maredihita sian bukwede nomor 226 ayat sada dohot ayat 3.
mahita mangido tangiang di tangiang ali amanami. Ali amanami na di banwa gijang, say pinorbadia maguar mo, say Roma harajaon mo, say South malomoniroham di banwa tungaon, songon na di banwa gijang, lehon matuhami sa daryon hanguluan siya pare, si samadusanami songon panesanami, didusa nidongan na mardusa tuhami. Una kami tugihot tu pangujunan, palua mahami siyan pangago, ay hodo na puna harajaon, dohot habukoon, rodi hasangapon sa liling nililing na amen. Asin ni roha ni Tuhata Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni debata ama, dohot pasauran ni Todi Porbadia ma, natotong madongani hita. Amen.